viimasel ajal on hästi palju uuendisi tulnud. Tauno, miks seadmed üldse peab uuendama? Mul on kõik telefonis näiteks olemas. Uuendused tegelikult on selle jaoks, et tootja ise näeb, et seal saab teha nii-öelda operatsioonisüsteemi kiiremaks, annab lisavalikuid, et võin näiteks näite tuua viimane Android 7 uuendus. Annab sulle juurde nii-öelda energiasäästurežiimi, mis siis hoiab akut kokku. Ütleme, et selline kriitiline hetk on, näiteks 10% on veel akut järgi, aga mul on vaja saada Tallinnast Raplasse. Ja seda kindlasti GPS-iga, siis ma panen selle energiasäästurežiimi sisse ja see aku peab mul Raplani vastu. Näiteks ka Joos 10, ehk siis Apple enda tarkvaruuendus, mis nüüd välja tuli. Seal on ka väga-väga palju lisasid, mida kindlasti on vaja. Üks näide jällegi on navigeerimine. Täpselt samamoodi nagu Androidil. Navigeerimisel annab nüüd Apple ise rohkem soovitusi. Sul on lähedal see asukoht, et kasuta need võimalused ära. Tuuaksegi tarkvaru uuendustega need erinevad võimalused välja. Veel lisaks, ütleme, et telefonid võivad ka minna kiiremaks. Kiiremaks, mitte aeglasemaks. Sellepärast, et sa annad ikkagi rohkemat andmeid telefonile. Sa annad rohkem andmeid, ehk siis uuendus on küll suurem, et nii-öelda see telefoni enda maht võib minna väiksemaks tänu sellele, et sa uuendad ära. Aga uuendused on ikkagi selle peale tehtud, et nad läheks kiiremaks. Et sul läheb nii-öelda ühelt lehelt teisele sujuvamalt. Sa silmaga näed, et sul toimivad asjad palju paremini. See, kui on juhtunud nii-öelda uuendustega sellised apsud, et ta ei tööta enam, et ta läheb aeglasemaks, neid on väga vähe. Väga väiksed üksikud juhud on ja need on üldiselt just sellega seoses, et sellel tarkvaral on võib-olla väike viga juures, aga need alati parandatakse ära. Aga uued süsteemid ja tarkvaru uuendused tulevad välja, mis ei ole võib-olla lõpuni läbi testitud, et kuidas ma saaksin kindel olla, et see update on nüüd turvaline? Kindlasti neid pisemaid auke tekib. Testitakse ka läbi enne, kui see nii-öelda suurema inimese massi ette siis jõuab. Aga need vead paha tihti tulevad välja just siis, kui ta on tõesti välja tulnud, palju inimesi kasutab ja toot ise siis näeb, leiab neid vigu. Üldiselt ikka nüüd parandatakse kiirelt ära, kui tõesti mingisugune probleem on. Siis on selge, et miks pärast just paar päeva tagasi updateisin oma telefoni ja siis küsitakse uuesti, et see on just sellepärast, et mingisugused turvaaugud parandatakse. Jaa, alguses on kindlasti see, et kui minna uuele versioonile, siis ta tõesti võib panna päris mitu korda, et näed uuenda veel ja uuenda veel. See on see, et need väiksed pisivead, mis ilmesid, need parandatakse ära. Digitark soovitab kõigile oma seadmed uuendada.